Kumusta kayo kakabsat? Yung pa-check nga kas kanya adda kayong agyaman numampay imay kakabsat iti maysa nga napegad dakkel napigsagen gened nga napasamak kakabsat ito'y teritoryo tayo. Iti aldaw iti Miyerkules. Nasapa pasado las 8 imay dahi napigsa nga gingened. Ket no dengdenggen tayo buybuyan tayo kapsat dagiti news. Ket makita tayo dagiti napasamak. Agyaman tayo kanapo Dios ta adda tayo agkakadwa. Ket dawat kakabsat nga itultuloy tayo iti agyaman kanapo Dios dagitoy nga mapapasamak. Ket palagip lang na po Dios kakabsat nga dagiti pagilasinan nga inted ni Apo Jesus kadigiti adalan na iti Mateo 24 ket mapaspasamak da right in our very days, right in our very eyes. Kitagyaman tayo ta sinalakniban na tayo na ako Diyos. Awan digiti kakabsat nga nagipost nga dadigiti dakkel ken dakes ang kapadasan da. Ni Apo Diyos pudno launay. Isuna iti nakiadda kada tayo kakabsat. Kit mi kakabsat itagyaman nagsipod ta noon pa'y kastoy iti napasamak agkakadwa tayo manan. Kahit mi tagyaman nagsipod ta da kayo kakabsat tultuloy nga agkakadwa tayo. Kayat mi itagyaman agsipod ta adda kada kayo digitay ag-subscribe kakabsat. Ken nang nangruna kayat mi tagyaman tano agrugin daytoy nga panaginadal tayo. Adda kada kayo kakabsat digitay i-share yu kadigitay gayem yu. Aday ti maysa nga nag-message kanya. Saan ko nga gayem iti Facebook? Ngem ko na naagyaman na pastor. Kadayjay nga panangilawlawag mo iti leksyon tayo iti Sabbath school. Then it came to my mind, nuhang ko nga gayem iti Facebook. Adda kada kayo kakabsat iti gayem na iti Facebook. Kitgapo ta in-share you daytoy nga panaginadal tayo. Dayjay nga gayem yu ket na bendisyonan. Thank you very much. Iti adalin tayo tatakap sa lesson number 5. Nalabas apudo. Ket no kitaan tayo kapsat no alaen tayo gamin dayjay hinapudno na. Adda dayjay pudo, there's a heat. Adda dayjay kuna tayo nga degrees Fahrenheit, degrees centigrade. Adda dayjay boiling point na. Ket intun no dayjay nga banag, arig na ko magpapudot ka ti dano. Ket intun no agburburok ket na danon nan dayjay 100% sumrudam pay, walo kapigsaan pay, dayjay apuy nga gapo ijay gasol mo. Dayjay ket bumarbara pay adda dayjay kuna tayo nga nalabas apudo extreme heat. Dayto iti adalin tayo kadayto nalawas kakabsat nga mangituloy dagiti inadal tayo iti naglabas. Anya di inadal tayo iti naglabas. Sika ken iti siya ay ayaten na tayo ni Apo Diyos. Ay ayaten na tayo ni Apo Diyos akas maysa anapateg abalitok. Ay ayatin na tayo ni Apo Diyos ket kayat na nga agbalin tayo apuro ket dayjay aramiden na ipalasat na tayo kadayjay nga urno tapno maisina dayjay arugit ket agbatin ton dayjay puro abalitok. Sika ken ti siak dayjay kabsat. Ti kayat nga ikaten ni Apo Diyos ket dayjay basol nga kaguguran na iti panagbiag tayo. Guguran na tayo. Iti paset a mayulo kabsat ket masarakan iti Isaiah 53 verse 10. Basaen tayo. No pay kasta na ay ayo ni Jehova iti panang palitem na kenkwana. Isu pinaliday na into no aramiden iti kararwana amay sa adaton agapu iti baso. Makitanto
ti kapututan na, patidugan nanto dagiti aldaw na, ket iti pagayatan ni Jehova, rumang ayto. Isaiah 53 verse 10. Agkararag tayo kakapsat. Agyaman kami o Diyos, kaidalan na kami manen kaday tuwing nga panagadalmi data. Agyaman kami Ama, iti panakiadda iti Santong Espiritu. Agyaman kami kadagiti bendisyon, proteksyon, nga inted mo kada kami kaday itong lawas. Agyaman kami Ama, tapudno ka kadagiti karkari. Sika, iti makiadda kada kami. Uray pa'y iti panaglasat ni, iti pagguguran, iti panagbiag. Dawatek Ama, nga iti Santong Espiritu, iti mangidalan, iti panagadal, mitata. Dahito iti dawatin ni, anapnuan, iti panagyaman, iti naganap po mesos. Amen. Dalabes, apudo. Iti pagleksyonan tayo, at dalaan kakabsat, iti dua, nga inkabil na, nga banwar, maysa iti dana tulag, maysa iti barwa tulag. Apang tayo kakabsat, ijay umuna ni Abraham. Kaya't tayo nga kitaan iti nalabes apudo, kadagiti kapadasan ni Abraham. In the eyes of Abraham, let us see the extreme heat nga naglasatan na kakabsat. Ket iti paset iti panagbiag ni Abraham, nga intay adalen ket maisentro kakabsat iti Genesis Kapitulo 22. Apay, nga adda iti nalabes apudo, iti kapadasan ni Abraham. At dagamin iti bilin ni Apo Diyos. Basahin tayo iti versikulo 1, 2, 3. Ket naaramid kalpasan dagitoy abambanag, ni Jehova, sinuot na ni Abraham, ket kinuna na Abraham, ket isu simungbat at tuyak. Ket kinuna na alaem ti anak mo abugbugtong, adungdungwem, ani Isaac, ket inka iti daga iti Moria, ket isu ida tagmo ijay amay sa adaton amapuoran iti rebaw iti maysa gati ibambantay nga ibagakto kenka. No si kakabsat ko ni Abraham. No siyak ni Abraham. Lumas sa tak iti nalabes apudo. Kadaytoy kabsat ni Abraham is already about 120 years old. And Sarah is already about 100 years old. Ket ti anak da nga ni Isaac, lumabesin kakabsat kadayjay kuna tayo nga teenage na. Abgalinen nga young adult, always about 20 years old. Itibilin ni Apo Diyos, ket kuna na, alaem ti anak mo abugbugtong adungdungwen. Kahit ko kabsat nga daytoy iti binsa-binsain tay nga adalen iti pagbiit. Tadagamin iti makita yo saan abugbugtong ni Isaac nga anak ni Abraham. Tapay adda ni Ismael. Dua ti anak na nga lalaki ni Ismael ken ni Isaac. Ngem apay nga ni Apo Diyos ket inbagana, alaem ti anak mo abugbugtong adungdungwem ani Isaac. Adda iti nagdumaan ni Isaac ken ni Ismael. Saan kadi nga anak ni Abraham ni Ismael? When ngem apay nga ni Apo Diyos mismo iti nangibaga nga bugbugtong kendungdungwem nga anak mo ani Isaac. Laglagipon tay kakabsat ijay Kapitulo 12 versikulo 2 iti
libro iti Genesis. Daytoy dayjay panangayab ni Apo Dios ken ni Abraham. Ngarumuar ijay ayan iti ilina. Adda kakabsat iti kari ni Apo Dios. Kunana, ket aramiden to akdakkel apagarian, ket bindisyonan kanto, ket padakkelen kanto itinagan mo, ket si kanto iti maysa a bendisyon. Idi ang nakitulag ni Apo Dios when God made a covenant kini Abraham, nga paaduen ni Apo Dios iti kapututan ni Abraham. Abraham was married to Sarah. At dangarod kakabsat, dayjay sublin tayo, dayjay inbaga ni Apo Dios ken ni Adan ken Eva. Idinalpasen nga kinasar ni Apo Dios isuda. Go and multiply and replenish the earth. Dayjay iti purpose iti agasawa. Dayjay iti purpose ni Abraham ken ti asawa na nga ni Sarah. Remember, ijay covenant, ijay tulag, ti kinatulag ni Apo Dios ni Abraham, maikuyog iti asawa na nga ni Sarah. Tapay, they are considered one flesh. Isu itingkad din ni Apo Dios. Ket may sadan to alasag. Dayjay kari ni Apo Dios ken ni Abraham, kari ni Apo Dios ken ni Sarah. Ammo tayo nga ruar ijay akasamento iti kasar ni Hagar, nga isu iti nagbalin nga ina ni Ismael. Isu nga idi nga kinatungtong kakabsat ni Apo Dios ni Abraham. Nasayaat nalawag dayjay inbagana, araem tibugbugtong nga anak mo, tidungdungwem nga anak mo, ani Isaac. Mawatan tayong kabsat. Ni Isaac isu iti bugbugtong nga anak, abunga dayjay akari. Iti pagyamana, nangited ni Abraham iti ihemplo kadagiti amin amamati. Ngano iti maysa amamati ket lumasat iti nalabes apudot, extreme heat, kadayjay apan nakagugur na. Iti ayan iti namnama na, dayjay apamati na. Adda kakabsat iti duwa nga panangipakita ni Abraham kadayjay adakkel a panagpamati na ken ni Jehova. Umuna, basahin tayo iti versikulo 5. Ket ni Abraham kinunana kadagiti babbaruna, agyan kayo ditoy, agraman ti asno, ket siya ken ti ubing mapan kamto ijay, ket agdaydayaw kamto, ket agsubli kamto kada kayo. Binsa-binsaan tayo dagiti balikas ni Abraham. Kunana, agbati kayo ditoy, mapan kami ijay, agdaydayaw kami ijay, ket agsubli kaminto kada kayo. Anya jibilin ni Apo Dios? Tibilin ni Apo Dios, alain na ni Isaac, bugbugtong anak na, dungdungwen nga anak na, ipan na iti maysa kadagi bantay iti Moria, ket idaton na. Ngem siputan nyo di balikas ni Abraham, agsubli kamto kada kayo. Saan na nga inbaga agsubli akto? Takalpasan nga idaton na ti anak na, ammo ni Abraham, nga isuna, kit adda deya posibilidad na, nga agsubli amay maysa.
ngem gapu iti pamati na. Iti inbaga na agsubli kamto. Sino tagsubli? Ni Abraham, kadwana ni Isaac. Anyan a pamati. Anyan nga example kada tayo. Iti mikadwa, iti versikulo 8. Sabay tayo nga basahin, itid ko iti background. Di nagtultuloyen nga nagna ti agama ni Abraham ken ni Isaac. Adda di awit dang apoy, adda awit dang imuko, adda awit dang sungrod. Kini Isaac iti nangirugi iti dialogue. Kuna nagtatang, kuna ama, adda iti kumpleto nga usarenta nga panagdaydayaw, panagidaton, adda ti imuko, nga pangurungur mo di daton, adda ti kayo nga sungrod, adda iti apoy nga pangsindi. Sa sinaludsod na, ama, ayan na ngay iti maidaton. Iti verse 8 kakabsat, iti maysa kadagiti kapatintasan nga panangipakita ni Abraham iti pamati na. Basahin tayo iti versikulo 8. Ket ni Abraham kinunana, ti Diyos mangisaganan to ti kordero, ama ipaay ken kuana adaton ama puuran anak ko. Is that not contrary kada jabilin ni Apo Diyos? Anya da jabilin ni Apo Diyos? Daton kadi nga karnero, iti maidaton ijay. Saan? Anya iti dinawat ni Apo Diyos nga maidaton? Ti bugbugtong dungdungwen nga anak ni Abraham kay Sulisa. Ngem ni Abraham, adda iti pamati na. Jay kunana, ti Diyos mangisaganan to iti kordero ama ipaay kenkwana addaton amakuran. Nagtultuloy da nga napan. I stop at the moment at this point. Iti nakadanon dan ijay tuktok iti intudo ni Apo Diyos nga papananda nga magpagdatunan. Nangaladan nga agama iti bato ta aramiden da nga altar. I don't know if there was silence, but the Biblia awanin ti dialogue that was. Probably, masapulon nga ibaga ni Abraham dahil bilin ni Apo Diyos kay Isaac. Again, I have to stop here as a father. Nalpas ti altar, naisimpan dagiti kayo nga sumro. Kunanan ni Abraham, anak ko, iti kapudnuanan na, sika, iti maidaton, tasika iti dawdawaten ni Apo Diyos. What I like is, ni Isaac, mismo iti napan, iti rabaw iti altar. Laglagipin nyo ni Abraham isuti ama ti pamati. Ni Isaac isuti anak iti pamati. Dagijay nga naobserbaran ni Isaac nga panagbiag ti amana nga ama iti pamati. Nabukal ken kuana dayjay panagtulnog ken panagpamati. Pudno launa di kunana ni Ari Solomon iti Proverbio 22 versikulo 6. Isurum ti ubing iti dalan ng pagnain. Ni Isaac na isuro iti panagayat ken panagbutan ken Apo Diyos. Then their eyes met. Kunana ni Isaac, ama, no isu iti bilin ti Diyos. Agtungpal ka. Ket nagtungpal ni Abraham. Idinala ng absat da di imuko. Idin nga iruginan nga idaton di anak na. Adda iti timat nga nagsao. Timat ni Hioba. Napnak ni Apo Diyos kadayjay apamati ni Abraham.
napnek ni Apo Diyos. Kadayjay nga inaramid ni Abraham kini Isaac. Ket kunana ni Apo Diyos, Abraham, saan mo nga dangran taubing? Ti pamatin inpakitam nga isu itipod mo. Naglabas ni Abraham itinalabes apudo. Ket ni Apo Diyos napnek, he was satisfied kadayjay apamati ni Abraham. Anya na pasama. Ije versikulo 14 kakabsat iti Genesis 22. Basahin tayo. Ket ni Abraham pinanaganan na dayjay adiso Jehovah Jireh. The Lord provides. Naglasat iti napalalog na lablabes aputo. Nagbalegi iti pamati ni Abraham. Ket ni Apo Diyos babaen itinagan na at Jehovah Jireh. Inted na jay daton anay daton. Timi kadwa kakabsat na inted ti pagleksyonan tayo nga banwar ahiro ket isu iti adda jada jabaro tulag. Isu na daytoy ni Pablo kakabsat. Ket in salaysay mismo ni Pablo dayjay analabas apudot da extreme heat nga nagbalin a kapadasan. In surat ni Pablo kakabsat ijay ni kadwa a Korinto kapitulo 11 versikulo 23 ingana 29. Ket in binsa-binsana dagijay akap kapadasan na ang naglabsan na itinalabas apudo. Like kadayjay inaramid tayo kini Abraham. Kitaan tayo man kakabsat. Dagiti nalabas apudo nga naglabsan ni Pablo babaen kadagiti kapadasan na. Irugit tayo verse 23. Kunanan ni Pablo, nang runa ad-adwan dagiti banbannog, ad-adwan dagiti pannakabalod, kadagiti pannakababaot, nasurok unay, dagijay ngani ipapatay, mamin adu. Saan nga lalakakabsat dayjay bihag ni Pablo? I had been going through in my morning meditation, hindi aman nagtadakada kayo kabsat, in the books of Acts. Yet in the later parts of the book of Acts, isuday yung biyag ni Pablo. Idin kakabsat nga kasapulan na nga mapan ija Roma, dayjay ket dumawat, he will have to face the Caesar. Ket naglugan da iti dakkel nga barko. Amo tayo nga da iti napasama right in the middle of their journey. Adda iti may anadawel a bagyo. They have shipwrecked. Kunana ni Pablo hangkay nga agbuteng, awan iti matay kadatayo. Tani Apo Diyos kadwatay. Idi dadan ijay isla kakabsat. Digijay tataw digijay, digitay ko natin the natives, iti panang sangaili na kadigitoy nga tataw. Nangurnong da kadigiti kay kayo, tinuuran da taginudo ni Pablo, di centurion, kandigit soldado, kandigijay nga tripulante, dajay nga nadadail nga barko. Pagamulang ngayon, idin nga nasin dyan, ikabkabil na siguro ti madakabsata, nagapudi jay bye-bye. May sangal daw, may sarabi, naglanglangulo. So they were weak, they were wet, they were maraming da.
Pagamulanganin adda iti limagto nga karasaan nga ulag. Ijay ima ni Pablo. Una di kaya tawag, kriminal dayta. Matay di dayta. Nakatakas iti baybay. Ditoy iti nang ayan iti panungpalan na. Iti naramid lang ni Pablo, ingungun na di ima na nagdadya ulag iti apo. Kitkitain dagiti tata. They thought that the sin will swell because of the poison. Amay. They thought that Paul will just fall down and die. Gapo ka dayjay nga poison. Saan may? Amoy iti kunada, idihangan natin ni Pablo, idi kinagat ti karasay. Malabit isunod Diyos. Ngem anya kakabsat, dagijay nga inbaga ni Pablo, panakababaot, panakabalod. Ijay versikulo 2, inbaga na kabsat, na maminlima anabaotak iti upat apulo agkurang maysa. 5 times 40 less 1. Sangar gasot siyam apulo ket siyam at daras nga binabaot da ni Pablo. Amo tay kabsat nga iti panagbaot ket isu iti maysa nga public punishment idi. Saan ka kabsat nga nalaka? Adda da Diyos renda nga dakkel na puskul alalat isu iti pagbaot da. Ngem taramidin da ikatinda da iti pagananay dagijay nga baotin da. Napadas mong tinabaot. Asayang ko, iwan napadas ko. Ngem maminsan, mamindwalaan, manaltiit ito'y patong. Ay, agsangit nata na sakit. Yung manyalakit din ni Pablo, 199 times. Intuloy na. Namitlo ang nasaplita iti pang-or. Saan lang nga baot ka sa pinang-or na? Mamitlo. Kuna na. Naminsan ang naubor. Namitlo ang narbaak. Maysa nga aldaw, ken maysa arabi, naglanglanguyak iti tao. Naglasatak kadagiti peggad, karkarayan, tulisan, hintil, syudad, litang, baybay, sinan, kakabsat. Anya kabsat di bagana? At dagayang di surut apegad ken kuana. Numapan iti karayan adda iti peggad. Numapan iti dalan adda iti tulisan nga mangted ti peggad. Mapan ijay ayan nga isunag ang ganait ili dagiti hintel adda iti peggad. Apan ijay syudad adda iti peggad. Apan ijay litang adda iti peggad. Apan ijay baybay adda iti peggad. Ngem nang nangruno ko na adda iti peggad kadagiti sinan kakabsat. Anya ti kay nang asawon ti sinan kakabsat. Amom dagiti sinan kasla kabsat ngem saan nakabsat. Agparang akabsat ngem saan nakabsat. Dayjay kakabsat iti narigrigaten nga agbalin a kapadasan. Dayjay namnamaen ni Pablo akabsat na. Dayjay namnamaen ni Pablo nga kadwana iti trabaho iti ebanghelyo. Isupay gayam iti mangited iti peggad kenkuan. Naglasat ni Pablo iti nalabes na puto. Kuna nakabsat, sa sino iti kumapoy ket jak makipagrik-na. Sa sino iti maikulbo ket jak bumara iti punto. Anya iti pagbagan pa. He was comparing himself with
other leaders of the church. Kunana no adda iti panagsagabayo, no adda iti sakripisyo. Nakarkaro kanya. No limasat kayo iti pudot, kunana ni Pablo, nakarkaro kanya, talimasat at itinalabas a pudot. Pagtipunin tayo kabsat, ti kapadasan ni Pablo, ken ti kapadasan ni Abraham. Tapno maisirret tayo, iti panagbiag tayo, itat. Amun tayo, nga ni Apo Jesus kinunana. Nagasat kayo, intun no idadanes na kayo. Intun no kuraan na kayo. Falsely, for my sake. Si kakabsat, ken siya, kenda tayo anin, kaday jay aldaw, nga pinili tayo, nga agserbi, ken ni Apo Jesus. Kabsat ko, adda, iti kabuso, nga nanggura kadatay. Kano ala kakabsat day jay salutation ni Pablo kadagiti Kristiyano di Roma. Kunana. Sinners na agbalin pasanto. Kunana, those of you who are called, di sinuratan na digiti Kristiyano di Roma, da kayo anaayaban nga agsanto. Manipod iti sipnget iti baso. Idin arumorda iji ayanda, ket mapanda iji lawag, ag santo, babaen ti parabor ni Apo Jesus. Laglagipin nyo, adda iti kabusor na agnerner. Ket itirigat na, when itirigat na, dayjay akapadasan ni Pablo, nga digidjay nga inpatpatag na nga kakabsat. Digidjay nga inpatpatag na nga inadadalan na. Nagbalindagayam nga sinan kakabsat. They appear to be brothers, but at the back, they are not. Kitamun tayo kabsat nga intuno umay ti panumpalan. Sinong to iti mangipulong? Sinong to iti mangitudo? Sinong to iti mangpabaso? Kadigijay amatalay, saan kadi nga digijay akakabsat da metlaeng iti pamati. Kas dayjay kapadasan ni Pablo, adda ket addanto, dagiti kakabsat arumwar, nga innaganan ni Pablo, nga sinan kakabsat. Ngimlaglagi penyo kakabsat. Kunanan ni Pablo, nalpas ko iti dinaray ko. I have finished the race. Ket no alayan tayo iti pagleksyonan tayo. Nalabas apudo. When limasat ni Pablo, iti nalabas apudo. When adu iti kapadasan na. Ngem idin nga addan ijay ungto dayjay panagkarera na. The race of his Christian life. Umay nga agyaman kini Apo Dios. Tapay iti inaldaw-aldaw kunana ni Pablo, your grace is sufficient for me. No kaduatay ni Apo Dios. No iti parabor ni Apo Dios ket umdas ngagpay kadati. Kabsat ko, lumasat kaman, itinalabas apudo. Lumasat akman, itinalabas apudo. Laglagi tayo. Jay Diyos ni Abraham, inkarina, saan kanto nga baybayan. Jay Diyos ni Pablo, inkarina, saan kanto nga baybayan. Gaputa saan nga binaybayan ni Apo Diyos, ni Abraham, ni Pablo, nga isu iti inadal tayo kada iti pagleksyonan tayo sa
ni Apo Diyos saan nakantumay kapaypayan. For God is good. Agkararag tayo sa agyaman kami ama itileksyon ngayon. Ngano intong lumasat kami kadiud Diyos itilalabes ko. Kadigiti kapadasan maaring nasaan kabalan ni alasan. Kasi ko nanay ni Ari David o Diyos makita na ang nga adda akaduwaning magmagna kadigiti kapadasan. Umay da di panagtalay. Umay da di panagransa. Umay da di panagyan. Taura yung Diyos itingingat itisipngat nikay. Kadagiti na labas apudot na pagdaan. Si kakit umuy-uyo kadakan. Agyaman kami iti panangilasat umo kadakan ng Diyos. Kadagiti dakes nga pinapaspasamak iti dayto. Iti sakit uray pay iti ginginan. Ken uray pay iti anyaman ng kapagpalasan. Agyaman kami kasi kahit gawatek tulungan mo Diyos iti anak mo nagwani ng gagalitan. Amom dagiti kondisyon kasasaad na iti panagyan. Sabtem ka di o Diyos dagiti nga pagkasapul. Agyaman kami launay. Dati ito'y kitinawag ni Tigay Karayan pinagalatin na Jesus. Amen. Gana numay nga lawas manen kakabsaan. Ni Apo Diyos ay ayatan. Happy Sabbath.